Usaba ikintu? Yes, of course. Wazanyigishije gusoma. Seriously? Yeah. Waramutse. Nitwa Lambert narinje gusaba akazi. Akazi ko gukora iki? Akazi ko mu rugo. Nagenda ntagahari uzagaruka ejo ntabahari. Abuje mwakwihanganye mukamara. Genda uzagaruka ejo ntabahari. Abuje kugiye. Nari naguzwe mfite classe nyine. Sakushitara. Oya nta kibazo. Icyacyayi nta kintu. Sawa. Akugiye ufite ideni. Ntari ibi nyine ndabyibuka. Waramutse. Nitwa Lambert. Ejo naje kwaka akazi hano nyine masanga umukobwa arambwira ngo nze kuza kugaruka uyu munsi. Akazi ko gukora iki? Ko gukora mu rugo. Uzi gutekara? Uzi guteka, uzi kumesa, uzi gutera ipasi ibintu byose? Abuje nagerageza. Harandi wagakoze? Yego. Mbese ufite experience? Yego. Yego se urukumva wahembwa ngahe? Abuje byaterwa n'akazi nyine uko kameze. Yego ino mwereke. Bapelana benzinga kabisa. Mwani ntiwamwigondera wa. Bikabyabana nagarinze. Dushireho nje mujyara wa Jibril nzamugushe bi. Esha mwana nubwo mwiganye primaire. Mwana sigaye ari mu bicu wa. Byose bisaba gategura wakinga. Mugabanye ibyo mani. Ahubwo se match ya Spurs na Manchester yabitwari. Akatwana irebera kwa Romeo mwana. Aragona mas? Ya nimugoroba numva yakaguze kabisa. Ibyo birabaye. Nabigeze Kristo. Moni, uramu kumusa umucungera n'akataramenyera akazi kandi natwe ntituramwizera. Bakubavuze bigoreye ikizana umukozi. Oya Moni, nuzi ko mu minsi iri imbere ugiye kuzajya kwiga muri kaminuza? Numvaga atarakeneye cyane. Oya, turamukeneye cyane. Ahubwo uri gundagiye ucunge inkono ubu mukanya Jibril araba avuye ku ishuri. Asani, bosi mwiza. Yes. Ma Jibril. Amakuru. Umunsi ni wakagiyemo. Nago nakagiyemo ngiye gutanga imisoro. Ntari. Amasomo agenze neza. Nta kibazo. Genda Moni yarahari. Ntacyo.
Garuka ibyo. Zitese. Sawa nawe. Bitesha. Ni byiza. Witwa nde? Nitwa Lambert. Bazanye gukora hano. Yego. Banki ni iki? Muri mukuru. Hano hirya. Ambomera amazi ushyire muri dushe. Ariko nabonye wa mukobwa yashyizemo. Simone, wajya ugakaraba nanjye nkikarabira. Ari amazi nayo ariko. Are you serious? Yeah. Okay, it's fine. Aciruka nkara ku mpande h'ikiriya. Usa n'ahantu wabonye amazu. Narabona. Ariko mabuja yari yambwiye ngo Ibya mabuja bireka ibyenzanira amayinite. Iruka. Kazi ni kichwa. Yeah? Asunu fit. Oh, kaje.